Donc 3 petits oiseaux. 1, 2, 3. 3 petits oiseaux dans une cage. Le chat est bien sage. 3 petits oiseaux endormis. Le chat qui sourit. 3 petits oiseaux réveillés. Le chat va les manger. Le jet d'eau s'élance, fouette le chat, en haut, en bas, et plus vite que ça. Les oiseaux sont sauvés, le chat est tout mouillé, tant pis.